Үтүө күнүнэн оҕолор, болҕомтолоохтук истин, ол кэнниттэн боппуруостарбар хоруйдаарын. Кутуйахтаах тайах Күн киирэр кэмигэр киирбитэ, күөрэгэй ырыата куччаабыта. Бу кэмҥэ от үрүйэ кытыытыгар кутуйахтаах тайах көрсүбүттэр. Бу көрсүһэн сарсыарда сандал маҥан күммүт саһара тахсыытын хайабыт урут көрүүй диэн мөккүспүттэр. Сиринэн сыллаҥҥын кыараҕаһынан көрөҥҥүн, эн баҕас урут көрдөҥүй, мин урут көрөрүм биллэн турдаҕа дии, диэбит тайах. Уһун атаххар, улахан хараххар олус эрэнимэ эрэ, мин да баҕар урут көрөөйөбүн диэбит кутуйах. Ол курдук мөккүһэн күн тахсарын манаабыттар. Тайах күн тахсар сирин диэки күлтэйиэҕинэн көрөн турбут, онтон кутуйах күн өстөөҕө, түҥнэри хайыспыт. Кутуйах куччугуйун наараанньа күн тахсар сирин билбэт эбит буоллаҕа, диэн тайах иһигэр санаабыт. Күн тахсарыгар сардаҥата маска тыгар, онон урут көстөр куолута. Кутуйах саҥа аллайа түспүт: «Мин урут көрдүм, мин урут көрдүм!» Тайах эргиллэн көрбүтэ, күн сардаҥата кырдьык мас төбөтүгэр дьиримнээбит эбит. Инньэ гынан сэнэбилгэ барбыт сиринэн сыыллар кутуйах урут көрдөҕө дии. Онуоха тайах өһүргэнэн кутуйаҕын эккирэтэ сылдьан тэпсэҥэлээбит да, кутуйах сиэр сир-буор сиксигэр хайаҕаһыгар киирэн нэһиилэ тыыннаах ордубут. Дьэ эрэ оҕолор, аны билигин бэрэбиэркэлиэххэйин, остуоруйаны төһө сөпкө өйдөөбүт эбиккитий уонна мин үс боппуруоспар хоруйда биэрин. Бастакы боппуруоһум: остуоруйаҕа ханнык тыа кыыллара баалларый? Иккис боппуруоһум: кинилэр туох туһунан мөккүспүттэрий? Үһүс боппуруоһум: хайалара урут күнү көрбүтэй? Мин санаабар сөпкө эппиэттээбит, хоруйдаабыт буолуохтааххыт. Бары маладьыастар, көрсүөххэ диэри.